Kemudian, bagaimanakah hukum membawa air ke kuburan, kemudian berwudhu dengan air tersebut untuk tabaruk? Nyoe ka lheueh pernah meusitot-sitot lam kitab hana, ya arah muka bak kubu hana nyan. Hana meutuléh. Hai jeuet tajak ziarah kubu geuyue, ziarah kubu geuyue plè ie ateueh kubu, nyan na idéh geubandeng bak geuyue boh bungong. Geuyue boh sesuatu nyang na bèe-bèe wangi, nyang mantong segar lah, teumasok ie kan segar. Ateueh kubu. Tapi ya, tajak rhah muka tanyoe ateueh kubu nyan hana nyang geuyue lom. Hai meunyoe jeuet tabarok sampéng. Teukeudi meuseu ureueng lam kubu nyan mantong udép meuseu geuéh siat, tarhah muka u ateueh kiban geubeudôh geulueng desang. Jadi jih tapeubuet-buet meunoe jih nyang na, itanyoe kadang-kadang bak le meu-eu, teumasok jak peuduek ija putéh keunan. Nyang ka lheueh seutôt lam kitab hana kira tabarok. Oh, hana geukira, peue kheun, nazar, han sah nazar. Meunazar peuduek ija putéh bak kubu, karena peuduek ija putéh bak kubu hana nilai kurbah. Sedangkan nyang geukheun kaôi tapeulazem sesuatu nyang na nilai kurbah. Buet nyan buet teumasok buet peutorong Allah, ibadat lah. Buet kurbah alias ibadat. Buet nyang ibadat, nyang huköm ibadat nyan sunat, tapeuwajéb u ateueh teuh. Nyang kheun kaôi. Ladôm jak rhah muka atau u nan bak kubu meudoa meusikrek tan. Meusaleuem hana peue kheun keu ureueng lam kubu nyoe kan. Na ladôm lagèe ureueng jak geujak geumè ie saboh ceurik trok keunan geurhah muka aju na meulhèe jam man lhèe geurhah muka ateueh kubu keunan. Saleuem hana geubi keu ureueng lam kubu, doa Fatihah tiga trok hana geuteupeue kheun. Nyang na geurhah muka lagèe na aki-aki lam geurhah dalam kubu. Jadi, payah tatanyong lé tabarok jih ho rot. Tabarok nyan kan, makna tabarok jih kan rajaul barakah, taharap barakah. Barakah nyan berarti meunyoe sesuatu nyang na keubaikan, barô kheun barakah, barô kheun tabarok. Tajadikan teumpat nyang na keubaikan nyan keu wasilah untuk geutanyoe mendapat keubaikan, nyan kheun tabarok. Man tajak rhah muka bak kubu na kira tabarok. Hai meunyoe taanggab nyan kubu aulia, kubu ulama, kubu ureueng nyang leubeh, cara tatabarok nyan keuh deungon diri ziarah, tameudoa, tatawasul ngon ureueng nyan ka kira tabarok. Jak sentuh-sentuh kubu hana geuyue kan. Jadi ureueng peubuet le nyang kadang-kadang watèe ikheun lé gob geuhaba nyan. Di payah tapeurbaiki bacut nyan, tatai hana beutôi nyan, jak com kubu macam ladôm na. Na ladôm trok bak tingkat ka geusujut na ateueh kubu, na lagèe nyan ladôm. Nyoe, meunyoe jak rhah muka nyan memang ka lheueh pernah meusitot hana meurumpok lam kitab man. Na teupat pat dasar. Bèk geuh bèk peubuet lé gantoe mantong, meunyoe taneuk jak bak kubu, mungkin ureueng jameun kadang geumè ie untuk geutueng uduk baca Quran. Nyoe na kan? Dudoe lé ureueng dudoe hana baca Quran lé, ki mè ie tok, trok keunan rhah muka-muka. Nyan kadang mita sitot asai bisa jadi, ya, hana teututup kemungkinan. Mita sitot kadang sejarah phon jameun, geumè ie watèe geujak bak kubu nyan untuk geutueng uduk, karena jameun kubu kan binéh gampông. Ateueh pucak glé, lam lampôh soh, agak jiôh ngon gampông, inan kubu geutanom ureueng. Keu sampéng rumoh. Maka geumè teuk ie, tujuan untuk geudeh geutueng uduk, untuk geubaca Quran, untuk geubeuet. Nyan mita kalon sejarah kadang bisa jadi meunan. Dudoe ka dimodifikasi bacut. Imè ie mantong, hana lé baca Quran. Dudoe modifikasi lé, imè ie mantong, rhah muka tok, hana lé rhah nyang laén. Nyang kadang meunan mita sitot. Mah na soe teliti.